Śląską gołtka po raz drugi w geschichte uznaną za gołtkę regionalną bez Polski Sejm w Rzeczypospolitej Polskiej. Tym razem za gołtką śląską było prawie 250 posłów, było to 244 persony. Jest to największy wynik w geschichte wszystkich wardunków o uznaniu śląskiej gołtki, które były w polskim Sejmie, parlamencie. Teraz trzeba czekać na polski Senat. Padałcie Alan, no ale co to dał, kiedy prezydent Nawrocki i tak to nie podpiszą? Ja wiem, zdałbym się z tego sprawę, bo Duda tego też nie podpisali. No a my Ślązołcy wiemy, i że polską prawicę nos za bardzo radzi nie mają i tego raczej pozytywnie nie zaopiniują. No ale sam bardziej łazi o to, co by dur pokazywać i że my Ślązołcy istniejemy i że my są, a domogą se swoich rechtów, które tak richtig nam se należą. A czemu se należą? Polską. Jest sam od prawie 100 lat. Nic nam nigdy nie dała. Dejcie nam endlich tę śląską gołtkę. Uspokają śląską prawicę, kodyfikacją śląskie gołtki niech ludzi do wymarcią inkszych śląskich dialektów. Jest to tak zrobione, co by każdy go spokopił, a każdy mógł w tym szajbunku szajbować. Bez to już naprzód dowiedźcie se, poszukajcie w internecie, a dopiero później komentujcie i że to jest zły proces. Bo kodyfikacją śląskiej gołtki jest fest ważną, co by szło w tej śląskiej gołtce w przyszłości w szulach szajbować.